Westminster. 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 Sur cette terre vaine, suis-je toujours en lutte aux clameurs de la haine? Avant d'avoir subi le jugement de Dieu, suis-je au regard des miens toujours digne du feu? Hélas, mes tristes eaux languissent dans mes terres. Mon domaine appartient à des mains étrangères, et l'on peut voir un jour les hauts temps furieux, enfants déshonorés de l'empire des cieux, de leur souffle impur chasser ma cendre illustre, et balayer mes eaux comme les eaux d'un rustre. Westminster, Westminster, au midi de mes jours, le cœur déjà lassé d'orageux amours, j'ai vu la calomnie, en arrière et dans l'ombre, s'asseoir à mon foyer comme une hôtesse sombre, en disperser la cendre, et, d'un bras infernal, glisser de froids serpents dans le lit conjugal. J'ai vu dans le rempart de ma gloire fameuse, au milieu des enfants de ma verve fougueuse, une main attachée à mon front l'écriteau, qu'on met au front de ceux qui vivent sans cerveau. Et puis on ébranla le chêne en ses racines, on sépara le tronc de ses branches divines, le père de la fille, on m'a pris mon enfant, comme si, la pressant sur mon sein étouffant, mes baisers corrupteurs et ma tendresse impure avaient pu ternir l'or de sa jeune nature. On enleva ma fille à mon cœur amoureux, et, pour m'y empêcher l'étreinte du lépreux, on fit entre les bras de l'enfant et du père passer la mer immense avec son onde amère. Pour l'homme qui porte en sa veine un beau sang, il n'est pas de torture et d'affront plus cuisant. Oh, quel coup malheureux! Oh, quelle horrible lame que celle qui s'en va percer l'âme de l'âme, le divin sentiment, ce principe éternel, des élans du poète et du cœur paternel. Ô morsure du feu sur les membres livides, au fouet retentissant des vieilles Eumenides, supplice des païens, antique châtiment, oh, qu'êtes-vous auprès de semblables tourments? Et voilà cependant, voilà les rues de peine que m'ont fait endurer les colères humaines. Voilà les trous profonds que des couteaux sacrés ont fait pendant longtemps mes flancs ulcérés. L'éternel ouragan, la bruyante tempête, qui jusqu'au lit de mort hurlèrent sur ma tête, et rendirent mon cœur plus noir et plus amer que le fenouil sauvage arraché par la mer, et le flot écumeux que la vieille nature autour de l'Angleterre a roulé pour ceinture. Westminster, Westminster, oh, n'est-ce point assez de mon enfer terrestre et de mes maux passés? Par-delà le tombeau, faut-il souffrir encore? Faut-il être toujours le Satan qu'on aborde? Et mes remords cachés, et leur venin subtil, et le flot de mes pleurs dans les champs de l'exil, et l'angoisse sans fin de ma longue agonie. N'ai-je pas expié les fautes de ma vie? Westminster, Westminster, dans ton temple de paix, mes pâles ossements descendront-ils jamais? Ô grande ombre, ta plainte est lugubre et profonde. Je sens que durant ton passage en ce monde, si je suis comme un lion traqué dans les forêts, que, fatiguant en vain de vigoureux jarrets, partout où tu passas dans ta fuite divine, ta noble peau s'ouvrit au tranchant de l'épine, et tes crins tout-puissants restèrent au buisson. Partout il te fallut payer tes larges bons, et ton cœur généreux entr'ouvert sur le sable, versa jusqu'à la mort un sang inépuisable. Mais aussi fallait-il, ô poète hautain, avant de fermer l'œil à l'horizon lointain, de rendre aux éléments ta sublime poussière, le glaive doré de ta muse guerrière, dans le sein du pays, dans son rude flanc, avec un rire amer pénétra si souvent. Pourquoi reçut-il une blessure telle qu'il en
pousse toujours une clameur mortelle, et que la plaie en feu, difficile à guérir, au seul bruit de ton nom semble toujours s'ouvrir. Béron, tu n'as pas craint, jeune Dieu sans cuirasse, d'attaquer corps à corps les défauts de ta race, de toucher ce que l'homme a de mieux inventé, le voile de vertu par le vice emprunté. D'une robuste main, hardiment et sans feinte, tu mis en ville lambeau la couverture sainte, qui pèse sur le front de la grande Albion, plus que son voile épais de brume et de charbon, le manteau qu'aujourd'hui de l'un à l'autre pôle, le pâle genre humain va se coudre à l'épaule. Le drap sombre du camp est tombé sous tes coups. De là tant de dédain, d'outrage, de courroux, de là ce châtiment et cette longue injure, contre laquelle en vain ta grande ombre murmure, cette haine vivace et qui sur un tombeau semble toujours tenir allumé son flambeau. Comme si dans ce monde, imparfait que nous sommes, les hommes sans pitié devaient juger les hommes, et comme si, grand Dieu, le malheur éprouvé n'était pas le flot saint par qui tout est lavé. Ô chantre harmonieux des douleurs de notre âge, sombre amant de l'abîme au cantique sauvage, signe plein d'amertume et dont la passion d'une brûlante main pétrit le pur limon, laisse rougir le front de la patrie ingrate. Tandis que ton beau nom avec le sien éclate, sur tous les points du globe en signe merveilleux, laisse-la négliger tes mânes glorieux, laisse-la, te couvrant d'un oubli sans exemple, faire attendre à tes os les honneurs de son temple. C'est l'éternel destin, c'est le sort mérité par tous les cœurs aimant trop fort la vérité. Ouais, malheur en tout temps et sous toutes les formes, aux Apollons fougueux qui, sur leurs reins énormes et le crâne rampant du vice abattardi, poseront comme toi leurs pieds fermes et hardis. Malheur, car ils verront le monstrueux reptile, gonflant de noir venin sa poitrine subtile, bondir sous leurs talons, et dans ses larges nœuds, écraser tôt ou tard leurs membres lumineux. De la société, témoin de l'agonie, loin de tendre la main aux enfants du génie, de les débarrasser des replis du vainqueur, toujours se bouchera l'oreille à leur clameur. Trop heureux si la vieille au long voile rigide abandonne les corps aux dents des vers avides, et si son bras, plus dur que celui de la mort, pour se venger aussi ne fait pas un effort, et, frappant à son tour la victime qui tombe, ne poursuit pas son ombre au-delà de la tombe. Vieille sombre abbaye, au vaste monument, baigné par la Tamise et longé tristement par un sol tout blanchi de tombes délaissées, tu peux t'enorgueillir de tes tours élancées, de ta chapelle sainte aux splendides parois, et de ton seuil battu par la pourpre des rois. Tu peux, sur le granit de tes lugubres dalles, étaler fièrement tes pompes sépulcrales, les sublimes dormeurs de tes tombeaux noircis, tes princes étendus sur leurs coussins durcis, et tous les morts fameux dans la patrie entière conservent avec respect l'éclatante poussière. Malgré tant de splendeur et de noms illustrés, tant de bustes de pierre et de marbre sacrés, malgré le grand Newton et le divin Shakespeare, et le coin adoré des rêveurs de l'Empire, au monument rempli de lugubres trésors, au temple de la gloire, au linceul des grands morts. On entendra toujours des âmes généreuses venir battre et heurter tes ogives poudreuses, des âmes réclamant au fond de tes caveaux une place accordée à leurs nobles rivaux. Et toujours, vieux Minster, ces âmes immortelles te frapperont en vain de leurs puissantes ailes, et leurs cris dédaignés, leurs funèbres clameurs, dans le vaste univers soulèveront les cœurs.